Tuni hepa nangho kom langa kahung hi, thil doh nom hai kanei a. Tukal a nupi hon jong lungbi aha sei uvin tin Satneo pan, Thaochon pan lungbi lou khat ahe ti. Sei jong asei nom ahi ta, chuchu kahung doh nom a. Ipi athah pet ta khu thil khat jong anu le apha jeng e tin. Ahivang sei jong asei doh ahi. Ipi lou naman ji ham hepa? He, lou hi isei a, ani na tahsan lou diu hija. Apha pen tah a kahet vang chu ahile, hoilah corona natiu ham khat, japi jouse hung kicha a government in sanitizer ahin hop u hi. Chi hi lungme cho ikisuhkhah a, inu a ahile peh peh na pha jeng a, chi avang apha chom e ti hi kahe e. Nangin jong naman thou ham hepa? Kaman hih de, ka in a lungme cho chu ajeh ja umlou, lou ijat ikap ma jong hithei talou. Hichi khu iga suhna ma ahile amaho jong kikhin dal jeng. Itahsa chunga chu jongle iga kinu la pet pet na pha hel jeng a. Kati thil phachom tah khat ahe uvin laiya nute ho, gulhit ahiloule lungbi a kikhut khut ho jong khu, kipah uvinte, kipah um lheh jeng e hepa, khosung mi, vengsung min hetthei khoh tah. Lungme cho a kinu apet pet na aphat na tuchan geiya kihelou lai hin vutsa pou na kitoi hin. Ipa Satneo pan asei hi kipa thanop min jeh a chu, WhatsApp ma kan tah got hi, kakipah e.